MP election liga hai lokulutante nelige laba siksidu ko pangta dapat angding pihini angding so proxy pen aron election ka pedua aron dapat voter list ka silam aron lake silam dek ko lake ilitum ingkan proxy ba upfront isi tribal unity a procession ilitum silam lo a kilometer hopen dakgo dipuan eking men sibang Arona ting pen kicce to menan ke council voter list pen ke than ekto lai logan ye ching la pen ke account alasan senang claim fit lo la pen nilitum paragraph 2 subparagraph 7 6 schedule ating pen council election ka pedu la pen voter list ka salam Aron selam nahi pula themala bangso aron selam lete ilitum ke chairman na thanune deji kolom chair se santhur man da ke thanda pole meji gali lage aphrana bang aron selam de na det kachari pulate aron pe si chari la potsi la bangso aron selam ekna la non ke damtang non ke dobom sarkar atunge BJP atunge alang litum ka selam le det ji apansi ka bor i Lasi alota aron selam lo posipu ko ano nega selam ni tum thek dunong le eta la tum article 163 pen constitution of India teng ben si lo rom la lage ili tum council dum kam gali lage council tum ge lage anding pi inkoi BA pudo sik schedule lo hala teng ben si lo nangi hala teng pen lulu pulatan te lake Assam government long lege lo nangi gali lake sidha king set ha governor long sigilo nangi la pen la Bijoy Hansaria ta ilitum manang than de kanglo governor han lo no alangli prerogative power do ame thanga ningke hanga teng men claim nai pu chief minister ban kaching kidang nai akam me La penjong si claim glide bulete Supreme Court High Court sita dam nai puta ili manang putekang etlo la peni tum da chini lo la si non election lega high law MP election lega high law pulutante nelige laba siksidu ko pangta la pen angding pihini angding so proxy pen aron election ka pedua aron la pen voter list ka selam aron la ke selam vek ko lagi